Désa Pakraman Serangan, Kecamatan Denpasar Selatan, ngamargiang upacara melasti ring pesisi segara désa irika, sajeroning karya mamungkah ngeteg linggih, taur balik sumpah utama, ngusaba désa miwah padusdusan agung ring Pura Désa, Puseh miwah Balé Agung. Melasti puniki wantah upacara pembersihan majeng samian pralingga Ida Betara. Sajeroning karya mamungkah ngeteg linggih, taur balik sumpah utama ngusaba désa miwah padudusan agung ring Pura Désa Puseh miwah Balé Agung Désa Pakraman Serangan, daweg rahina Wraspati Umanis wuku Sinta kamargiang upacara pamelastian. Pamargin upacara melasti kakawitin antuk mapupul ring Pura Puseh miwah Balé Agung, ngiringang samian pratima wiadin petapakan Ida Betara sajeroning masucian. Tiosan ring pratima Pura Kahyangan Tiga, pralingga saking Pura Paibon taler ngiring ngamargiang pamelastian. Antuk ngiring tetabuhan, panyiuan krama Désa Pakraman Serangan saking nenem banjar adat mapeed ngruruh pesisi segara Désa Serangan. Yadiastun pamargin upacara kamargiang rikalaning tajeg surya, nénten raris ngreredang kayun para pangiring mundut pratima ngruruh segara. Manggala prawataka karya Madé Yatna maosang, upacara ngeteg linggih puniki kamargiang sasampun makudang-kudang wangunan ring Pura Désa sampun puput kabecikang. Upacara melasti puniki wantah upacara pabersihan saha panyucian majeng samian pralingga Ida Betara, saha pabersihan buana agung wiadin buana alit. Tiosan ring upacara pamelastian taler kamargiang upacara pakelem ring tengahing segara. Upacara melasti kapuput antuk tigang diri sulinggih Siwa Buddha. Majeng karya ngeteg linggih miwah ngusaba désa, angga Désa Pakraman nglaca-laca prabea 4 miliar rupiah. Samian prabea punika mawit saking dana PAD désa, punia saking perusahaan ring wewidangan Désa Serangan, wiadin punia saking krama. Ring rahina kadi mangkin, pamekasnyané ed karya ring Pura Désa Puseh kalawan pangusaban Balé Agung ring Wraspati Umanis wuku Sinta puniki, makadi titiang pacang ngamargiang acara pamelastian Ida Betara. Tetujonnyané lan tetueknyané wantah gumanti nyuciang makadi pralinggan-pralinggan Ida Betara sané wénten pamekasnyané ring Kahyangan Tiga, ring Paibon, wénten taler makadi palinggih pratiwi sané wénten ring sanggah keluarga iriki ring Désa Pakraman Serangan. Sasampuné ngamargiang pangubaktian, kalanturang antuk upacara pakelem. Pamargin upacara pakelem nganggén sarana banten upakara catur rebah, antuk walungan sané katur minakadi bébék, angsa, miwah kambing. Upacara pakelem kamargiang ring tengahing segara olih Bendésa Pakraman Serangan, I Madé Sedana, kasarengin antuk angga prajuru désa miwah pamangku désa. Upacara pakelem dados pamuput dudonan pamelastian, saha samian pratima kapundut mawali kalinggihang ring Pura Désa Puseh miwah Balé Agung. Winata, Bali TV.